N'wamathuku ncila wa ku nandze. Okay, a va rhandza ku vulavula ngopfu na. Ni tsaka ngopfu. Hi mina artist yo va yi ri yoxe ka music na. Yi ze yi tshunela hala. Se hi December na. A va yi tivi direction leyi ni fambaka hi yona na. Na yi teka number one. Ni ku wena n'wathuku ncila wa ku nandze. N'wathuku ncila wa ku nandze. Ncila wa ku nandze. Xikhomelo xa machayela.